amonfo ekeka se eye efe fun penyinfu ni bi etimi ede players efun afun wa coach na enyen no kure bi ye eni na won ma n kasa ena eye omu selection. if they suggest i will look at the player since he is a ghanaian and i also want the best players to go to the tournament so i mean suggestion is not forcing me to take the player so definitely even you can suggest a player. For me to look at him, so that, I don't think that's the bad thing. At the end of the day, you are going to take the decision. I can choose my players and then come and sit with the management. And of course, I have to defend it. If I defend it, finish. The rest is up to me. I don't think they can force, uh, force me or force any coach to take a player who he don't wants to.